Chun tuairt faoin Suaitheantas Emoji tam chun dul go dtí agóir Microsoft Macode agus tionscail nua a chruthú. Tam chun fáil réig le blochanna an start agus forever, mar go méid blochanna núsáid going a dhéanam rud éigin nuair bhrún tú na cnapi. Gléisna inchar iad cnapi, mar sin aim seomaid faoin gath chuir input I Macode iad. Tam chun an bloc an button A pressed a hang trasna, agus is stig sa bloc sin chur me bloc show icon, le héad an sásta air. Is féidirling seáil an ibrín an chlór san an saolóir, mar sin má bhrúm cnapa A fecim éad an sásta. Testúnum mothchan eile a chur leis má bhrúm cnapa B. In áit an bloc a chóirtú a ríist, is féidir le me chópáil trí deas clicáil air agus duplicate a roundú ón lista. Déanann se seo cóp den bloc. Feicad tú gur da lí atá air. Sin míall nach féidir rá rud éagsúla a bheith atárlú nuair bhrútar cnapa A. Ach má ahrím sin go cnapa B inis tá an nán an pictiúr a ahrú. Tam chun éad an bronnach a roundú agus nuair bhrúm cnapa A behear go bhecing éad an sásta, agus nuair bhrúm cnapa B behear go bhecing éad an bronnach. Má dhéanam cóp eile den bloc, is féidir an mothúchan eile a chur leis nuair bhrúm cnapi A agus B le chéile. Bheadh se go deas mo bhathúchan héin a chur leis an gceann mar sin tam chun fille ar basic blocks agus úsáid a bhaint as show LED block agus táim chun me éan héin a haingt an seo. Tá sé rud beag trí na chéile mar éan, ach buna mís trí lá sin agus feice tú san an saolóir go bhfuil rá inis cnapi A agus brí a bhrú le chéile. Agus má bhrúm bhaim an téan trí na chéile sin, nu cnapa A agus tá maráis ar an éan sásta. Céir iad na mothúchan eile go bhéh tá hespáint a buint úsáid as an tespáintas LED 5x5.